Hello, ripengrang, daigamang rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na, angni bimingkon Levis D Sangma minga, aro na·simangna anga English grammar class-ko ra·enga. Dakeming da·alde anga na·simangna relative pronouns-ni gimin skiatna amenga. Ia relative pronouns-ko an·ching mai dake jakkala aro sentence-o mai dake on·a, uni gimin anga na·simangna skiatgen. Indiba iako skina skang anga na·simangna namgipa koborko ra·bana gita namnika. Anga da·o English online class-ko ra·na amengaha. Iano anga English grammar class-ko ra·gen, plus anga na·simangna spoken-ko ra·anggen. Uni gimin jerangan iano napna ska, detail-ko ma·sina gita angko contact ka·bo, angko contact ka·pana gita anga na·simangna ia description box-o na·simangna anga angni number-ko on·atgen, iano call ka·emna angchi na·simang sing·atna gita man·gen. Indakeming da·o an·ching class-ona re·bana. Indakeming ripengrang, ia relative pronoun-ko ma·sina gita anga na·simangna da·o sentence ge·gittamko ra·baemna mesoken. Dakemna ia relative pronouns-ko an·ching ia sentence-rango mai dake jotnapemna an·chingara jakkalgen. Uni giminba anga na·simangna da·o skianggen. Da·o an·ching joljol ia sentence ge·gittamko niangna hai. Dakemna skanggipa sentence-ara mai dake, "I met Hari. Hari had just returned." Ini meaning-ara mai dake, anga Hariko grongaha. Hari da·o mangmangsa re·bachim. Indake ong·amo. Da·ode gnigipa sentence-ko nina, gnigipa sentence-ora, "I have found the pen. I lost the pen." Ini meaning-ara mai dake ong·gen, anga pen-ko man·pilaha. Anga pen-ko gimatachim. Indakemingna gittamgipa sentence-ara mai dake, gittamgipa sentence-ara, "Here is the book. You lent me the book." Iakai lekka ong·a. Na·a angna lekkako ra·srona on·achim, na·a angna lekkako on·atengachim nemna iani meaning-de ong·genmo. Da·ode iarangko an·ching relative pronouns-rangko jakkalemna an·ching mai dake ia sentence ge·gniko an·chingara joragen, uko an·ching da·o niangna gita man·gen. Niatbo an·ching ia example-rangko, 1, 2, 3 sentence-rango, ia example-rangon an·ching maiko nikna gita man·gen, ia ge·prakprak examples-on an·ching sentence ge·gni ge·gniko nikna gita man·gen. Uni gimin da·ode an·ching relative pronouns-ko jakkaleming ia sentence ge·gniko an·chingara mai dake join ka·a, uko da·o an·ching nina gita man·gen. Da·ode hai an·ching iko nina. Da·ode iano skanggipa sentence-ko niatbo, "I met Hari. Hari had just returned." Iano mai dake an·ching relative pronouns-ko jakkalemna an·ching change ka·gen da·ode, "I met Hari, who had just returned." Da·ode iano relative pronoun mai ong·aha, da·ode iano relative pronoun-ara who ong·aha. WHO, who ong·aha. "I met Hari, who had just returned." Da·ode iani meaning-ba ia ong·genok. Anga Hariko grongaha, jean da·o mangmangsa re·bachim. Jean da·o mangmangsa re·bachim nemna ong·genokmo. Dakemna gnigipa sentence-ko nina an·ching, gnigipa sentence-o mai dake aganengachim da·sini giminara, "I have found the pen. I lost the pen," nemna ong·achim. Da·ode iako an·ching jorana nanggenok, relative pronouns-ko jakkalemnamo. Da·ode iana an·ching jakkale nina hai, "I have found the pen which I lost." Da·ode iano relative pronoun-ara mai ong·aha. Da·ode iano relative pronoun-ara which ong·aha. WHICH, which ong·aha. Da·ode which-ara iano relative pronoun ong·aha. Da·ode ini meaning-ara mai dake, anga pen-ko man·pilaha, jekon anga gimatachim nemna ong·amo. Da·ode an·ching ia third-gipa sentence-ko nina, third-gipa sentence-ara mai dake, "Here is the book. You lent me the book," mo. Da·ode an·ching iako relative pronoun-ko jakkalemna an·ching da·ode join ka·na. "Here is the book that you lent me." Da·ode iano relative pronoun-ara maia, iano relative pronoun-ara that ong·amo. Da·ode that you lent me. Iakai lekka, jekon na·a angna ra·sona on·achim. That you lent me. Jekon na·a angna ra·sona on·achim. Da·ode ia relative pronouns-rangko an·ching nika. Skanggipa sentence-o relative pronoun-ara maia, who ong·a, gnigipa sentence-o mai ong·a, which ong·a, dakemingna gittamgipa sentence-o da·o mai ong·aha, that ong·ahamo. Da·ode iarangko an·ching nikaha, iarangan relative pronouns ong·amo. Da·ode ripengrang niatbo ia relative pronoun-ni kamara maia. Ia relative pronoun-ni kamara ian ong·a, skanggipa iara pronoun-ni kamko ka·a. Dakemna gnigipa iara conjunction-ni kamko ka·a. Mai dake conjunction-ni kamko ka·a? Iara sentence ge·gniko nangdimatamo. Sentence ge·gniko nangdimatani gimin iara conjunction-ni kamko ka·a. Dakemna iara maidake pronoun-ni kamko ka·a? Pronoun-ni kamko ka·a, maina ua iara an·chingni uano antecedent dongamo. Antecedent-ko an·chingara da ia pronoun-ko jakkalemna ua inemna uni palo an·chingara jakkalskaenga. Da·o iano anga example-ko na·simangna mesokatgen. I met Hari who had just returned. Da·ode who-ara badiagipa pronoun-na, badiagipa noun-na iara refer ka·enga? Who-ara Hari noun-na iara refer ka·engamo. Jean ine aganode ua Hariko miksongemingna aganengamo. Who ine agangipara uara Hariko miksongemingna aganenga. Uni gimin iara pronoun-ni kamko ka·a. Da·ode iara pronoun-ni kamko ka·ani gimin, da·ode aro conjunction-ni kamko ka·ani gimin an·ching iako maidakeba agana man·gen, an·ching iako conjunctive pronoun ineba an·ching agana gita man·gen. Indiba bang·bata changon an·ching simple-o maidake jakkala, an·chingara simple-o pangnan relative pronoun inemna jakkala. Da·o an·ching adita sentence-rangko nina ba an·ching ia relative pronoun, jekon agangenchimode nominative aro genitive aro accusative dakemna an·chingara maidake uarangko jakkala, uni giminba an·ching da·o adita niangna gita man·gen. Da·ode ripeng an·ching maiko nigen, da·ode ripengrang an·chingara ia relative pronoun-ni forms-rangko nigenmo. Ia relative pronoun-ni forms-rang an·chingko bilongen dakchakgen. Uni gimin da·o an·ching ia relative pronoun-ni forms-rangko an·ching da·o niangna. Ia forms-rangara mairang ong·gen? Forms-rangara nominative, genitive aro accusative-rang ong·genmo. Da·ode an·ching iako mingprakprak nina an·ching da·o, hai an·ching da·o niangna. Dakemna relative pronoun-ni forms-rang iarangan ong·a. Da·o nominative-ode mai ong·gen? Nominative-ode who ong·genmo. Dakemna genitive-ode mai ong·gen? Genitive-ode whose ong·gen. Dakemna accusative-ode mai ong·gen? Accusative-ora whom ba who ong·gen. Ia whom ba who-ara accusative-rang ong·a. Da·ode iarangko an·ching iani meaning-rangko maikai ma·sigen? Iako an·ching badia badiao jakkala? An·ching ia sentence-ko da·o niangon ma·sigen. Anga na·simangna sentence ge·gittam mesokatgen, sentence ge·gittamo na·simang iani dingtanggrikaniko na·simang ma·sigenok. Nominative maina dingtanga, accusative-ko maina jakkala, aro ia genitive-ko an·ching maina jakkala, uni gimin da·o an·ching sentence mingprakprak dake nion ma·sianggen. Hai nina. Indakeming ripengrang anga na·simangna da·o ia sentence ge·gittamko mesokanggen, nominative, genitive aro accusative-ni sentence-rangko. Iako nikon an·ching iako dingtanggrikaniko ma·sigenmo. Da·ode skanggipa ian nominative-ni sentence, skanggipa nominative-ni sentence-ara maidake ong·a? This is the boy who works hard. Iani meaning-ara maidake ong·a? Ian me·asa bi·sa, jean rake kam ka·a, inemna ong·amo. Da·ode iara maidake nominative ong·a. Aro iano badia da·ode relative pronoun, iano relative pronoun-ara who ong·amo. Da·ode iara nominative ong·aha. Maina uara me·asa bi·sani daka kamko aganenga, uni bewalko aganengamo. Bini raka kam ka·ani, rake kam ka·ako miksongemna an·chingara aganenga. Uni gimin iara nominative. Da·ode iani meaning-ara Garochira maidake ong·gnok, jean ingipa ong·gnokmo. Da·ode ia jeanko an·chingara note ka·e donna nanggenok. Indakemna gnigipa sentence-ko nina, gnigipa sentence-ara maidake ong·a? This is the boy whose work is always good. Iani meaning-ara maidake ong·gen? Ia me·asa bi·sa, jeni kaman pangnan namachim. Jeni kaman pangnan namrongachim inemna ong·amo. Da·ode iano relative pronouns-ara maia, relative pronoun-ara whose ingipa ong·genmo. Da·ode iara maidake genitive? Iara genitive ong·a. Maina iara bi·sani daka kamni gimin aganengamo, ua bini daka outcome, bi·sa maikoba dakaha aro bini result, ua kamni result-ko aganengamo. Da·ode bia dakaha, uaoni outcome-ara maiaba ong·ahamo. Uni gimin iara genitive ong·aha. Bini daka kamara mai ong·aha? Bini daka kamara pangnan namrongachim, bini ua daka kamni result-ara pangnan namrongachimmo. Ua ong·aha. Da·ode gittamgipa sentence-ko nina. Gittamgipa sentence-ara maidake ong·gen? This is the boy whom they are looking for. Da·ode iani meaning-ara maidake ong·genok? Ian me·asa bi·sa, jekon uamang sandiengachim. Jekon uamang sandiengachim inemna ong·genmo. Da·ode iano relative pronoun maia, whom ba who inemna an·ching on·na man·genmo. Who they are looking for inemna an·ching on·naba man·gen. Whom ba who mo. Da·ode iani meaning-ara maidake Garochi jekon, jekon mo. Da·ode uara accusative ong·engaha mo, accusative. Maina ua bi·sani gimin, ua bi·sani gimin an·ching nina re·angengaha. Ua bi·sani gimin an·ching maikoba ma·siemna ua bi·sako an·chingara uara an·chingni daka kamo an·chingni under-o ong·e dongengaha mo. An·chingni action-ni under-o ua bi·sara ong·e dongaha. Uni gimin iara accusative ong·skaha. Da·ode ian an·ching ia gimikko niangaha. Da·ode iako dingtanggrikaniko an·chingara Garochi aganatgenchimode maidake ong·gen. Who niara jean ong·gen. Andakemingna whose niara jeni, jeni kaman, jeni dakan ingipa ong·gen. Andakemingna gittamgipani ia accusative niara maidake ong·gen. Whom, jekon. An·chingara an·chingni under, an·chingni action-ni under-o ra·baa mo. Jekon ba jekon inemna ong·genok. Whom ba who. Da·ode ian an·ching ge·gittam forms-rangko niangaha. Ia ge·gittam forms-rangko man·aha inemna na·songo ka·donga aro bebe ra·a. Andakeming ripengrang, da·alni class-de iarangsan, andakemingna na·simangko anga ka·donga, na·simang ia relative pronoun-ko da·ode ma·siaha. Ia jekai an·chingni which, that, aro who, whom, whose, iarangko an·ching ba maidake jakkala aro iarangara maidake ong·achim ia relative pronoun-ni basic-ko anga na·simangna skiaha aro na·simang nangnikkugenchim ong·a ong·ode an·chingara which aro uandakgipa dingtang dingtang relative pronoun-rangko aro na·simangna ning·tubate skiangna gita man·gen. Na·simang nangnikgenchim ong·a ong·ode ia comment box-o ka·emna na·simang uiatna gita man·gen. Dakeming ripengrang, na·simangko ia class-o a·bachengaoni bon·aona dongani gimin na·simangko anga mitelna gita namnika, dakemna mitela sakprak sakantikon. Dakemna aro donna skang na·simango mol·molani, na·simang ia channel-ona gital re·bagipa mande ong·genchimode subscribe ka·na gita gualpanabe aro notification-ko all-o on ka·e donna gualpanabe. Maina anga na·simangna indake namnamgipa English grammar-rangko na·simangna ra·atenga. Na·simang English grammar-ko ia channel-o na·simang skie ra·na gita man·gen. Uni gimin notification-ko all-o on ka·e donpana gita anga na·simangko mol·molatenga. Andakeming na·simang ia video-rangkoba angni channel-ko share ka·na gita gualpanabe, jedakode an·ching gita uigijagipa A·chikrang, ia A·chik a·songo bang·a, English grammar-ni gimin uigijagiparang bang·a, uni gimin an·tangtangni an·chingni share ka·achi, jedakode ia English grammar-ni gimin an·ching A·chik jatrangba ma·sie donggen aro English aganna gita ja·man chakjawa. Uni gimin iade ia A·chik a·songni namanide nang·ni aro angni jakon mo. Indakemingna na·simangko ia video-ko donna skang indake aganatna gita namnika. Na·simangni janggi tanganio, re·mikkanganio, gimik dakanio na·simangna all the best-ko on·ata. Indakemingna aro ka·dingsimite dongbo pangnan. Bye.